Jotono no phung kaham haino hai lamsok phiro ani vlog o. Ang tabuk hwnkhe nokni kam khaigana kho kisa tam kam khainani omo mairang no swkang suma sao mairang suisigana kho. Mairang rok karijak no taisingo no kari kwlangmani hwnkhe tabuk susinai. Eko nahadi mairang. Kisa tiya sini mairang sunani. Mairang rok sunai sui paiya kwnwi. Nokni je kam tongma khai painai tamni hinkhe dibor hinkhe satung mar khe tongo. Aboni bagwi datini bwchakha tini khainani kam hinwi. Ya hinkhe to khaklo thaisa kwlaimani ko baire karijak baire no ko tisajakya kho. Saichung sep selo miya khe ani logi songbo phailiya nogo. Tini khe sopaini saimaya, miya khe duty tongwi sopailiya ta, hwnkhe tini khe saimaya ta bahai khe phaini phano phaiya. Tamo watwi bo wana naio ek side o, tei ek side o hwnkha khe satung bo tungwi hai tongo. Kunu phano saimanliya. Tei kisa lama o himnai gana. Cha bagan kina kina himmani. Ee, bui hai tongo. Ang rik rok se kanjaya kaham khe hai bagwi nogo hapma hai khe tisa. Tabuk khai do chwng himma lama o chini boroi buphang tongo hwnkhe a boroi buphang ni bedek tola kakhlai hai kha. Amo kisa tan gana kho. Rok hai khwnai rogo sotonjaknai bwla abo. A dabai tannai. Budin simi tanna tanna hinmani pogwi mang tongo, pogwi mang tongo, hwnkhe tabuk tannai ta. Eko omo bokhorok rogo nango lai khai. Haini bagwi mono tabuk tan sisinai. Aswk jora theke tannai ta. Watwi wakhai mo teibo hilik mani bagwi tola ongkhor haio. Rakmani. Rakma bo mano. Boroi buphang rok le kwrak no bedek phano. Ma chori simaya. Ma sagor kwlai hai. Buphuru simi tanna tanna hinmani pogwi mang tong. Tini khe muitu mankha ba. Ma tan di siwan. Busuk rok se phana kiri ang boroi buphano khe. Haini bagwi tiri tiri ma tano. Ikko. Tabuk khe to saka kwrwi kha. Ang bo kisa kisa tanwi risinai mano. Oro boroi mar khaini thaio si. Buphang chikon tiya si kumo. Mo boroi buphang chikon tiya si kumo. Haiphano mar khaini thaio mo. Ikko. Buini aro boroi chana nangya. Oro chini, oro nini chao chwng. Chini oro nini chao chwng. Boroi bo kotor kotor khe thaio mo. Ma. Yango bo tei bedek dukhlai tongkha, morokno bo tanwi risinai ang. Tabuk mo jotono tanwi risinai, tang hinkhe himtokya hai tongya o. Khwnai rogo nangna kirio. O ekbar hai khwnai nasna kis kirio ang boroi buphangno. Ma. Mono bo tabuk tanwi rikha, je tola tola ni jotono sap tanwi ribai sinai. Mono bo oro tanwi risinai ta. Current tar rok bo tongo hwnkhe ba kwchai tongmani rok kiri bwle. Tandi khe swrwng swrwng wngwi thango, haini bagwi tani mari kha ta tini khe. Mo boroi busu biyang khe khibjak bukha, kakwijang khai to ses. Ma, rakmani, rakmani ta sasti. Hok, tan paikha iko. Ang swksa, yaro, mungkha khaklo. Chini bera o miya ma ayang paro naiya thamani khe khaklo thaijak manmani. Bo khe hamjak khaio ta khaklo thaijak man hai khe hinwi ayang bo. Ayang phile khaklo kosok si kosok hai nai phimale. Kosok si bo miya dibor ayang paro thangmani bera o lol lai tong phunga tin sao ta. Hinkhe ma mukha hin sao o ma nai male. Sinjo wasik suwi sok thaka tamo. Tabuk khe ang busu khip paiya khwnwi. Mairang suna aswk sinai ta. Tabuk khai to ang mukhang suna haijak, tabuk hinkhe mukhang susinai. Colgate bai brush bo naipaikha iko. Nwng kaisa manwi phunuknai. Nadi kos kaka mo kotor jat. Mo bagan gana wngwi chini oro bwswk kwbangma bwswk hai nadi. Sintex eko twi Sintex saka se kai tong sio ma bini yong naigidi. Kotorma kotorma. Mono ang tabuk, mono ang tabuk waphi bai swkak sinai. Swkak ya khe olo omo twi bisingo habwi thanai, ani bagwi ma swkaknai. Ma torman torman tei kotorma kotorma tongo, cha bagan gana khe tei phaio. Kwlai thaka. Sabo potato chips thokjak bai, ang khe mar khe thokjago chips no hinkhe. O tei kaisa kwkhwrang colour bokhong kwrwi da, ang amo aswk thokjak ya, ang o kwchak colour bokhong no hamjago bisirbak. Hinkhe miya dukan thangphuru pai tongmani se mo iko. Hinkhe mar khe thokjago chips no. Thokmani. Mono ang mar khe thokjago hai se. Jesa jeswk phano chaimani mono ang. Mai chaya karwi se phungo se chips chai tongo. Jotono no dibor kaham, haino hai lamsok phiro ani vlog o. Ang tabuk khai diborni mui songnani, amoni bagwi mui ayango sui tonijak, tabuk rice cooker o ruknai. Tarpore yango hwnkhe to mukhumu ma ma tongo, mukhumu tumani ma song. Hinkhe o mukhumu bai no awandruk khai risinai iko. Dibor jora o hwnkhe mukhumu bai muya rok songjak kha hinkhe mar khe thogo. Mo hwnkhe to iko tam sanai kuskuriya dalok, dalok ni bumung se pogwi tongo iko. Mo dalok khol tukya bo swnam bo twi hikhe hi busu swkagwi. Mono hwnkhe to bwtwi chanai ta. O jaga bo mukhumu riwi chanai no, hwnkhe mukhumu kisa tiya narwk rwnai. Ma sao mukhumu kisa tiya narwk rwdi hinwi khe aro bo mukhumu rinani bagwi narwknai. Tabuk hwnkhe ang muya ruksinai. Ang sui si sika, dui tin bar suka. Hwnkhe tabuk khe twi o rwui nai ruksinai ta. Wandal muya musa ya, chwng chini yango taklai wandal muya se achaya bwla o betu rok, hinkhe wasu rok, omono bisi ma chakha taklai. Seman rogo hwnkhe to wandal muya no ma chao, taklai to kwswk kwrwi hinkhe bo mwchaliya ta.